lefafeng le dinnye le le sireletsegileng go nna tlou e nnye e e boi e e bidiwang Tembo. Tembo o boifa dilo di le dintsi. Modumo o o kwa godimo, mafelo a a kwa godimo, dirurubele le moriti wa gagwe tota. Moso mongwe phakela molelo o simolola ka gonne mongwe a sa tima molelo wa gagwe wa kampa sentle. Kotsi e kgolo. Molelo o anama ka bonako mme o tshosa diphologolo tsotlhe. Zara o rata go itse dilo thata. O ya go lebelela molelo mme o tshwarwa ke malakabe. Ga a kgone go tswa. Kotsi e kgolo. Tembo o bona molelo go tswa kwa kgakala. O ikutlwa a boifa thata. O tshaba molelo thata. Go tswa foo, o utlwa maswe a goa a re, Tembo, Zara o tlhoka thuso ya rona. Tembo o simolola go lela. Ga ke na sebete, ke a boifa. Ke fa mazwi a mo gakolola gore go siame go boifa. Go nna sebete ga go reye gore ga o boife. Ga bua maswe. Go reye gore o dira sengwe le fa gone o boifa. Go tswa foo, Tembo o gakologela gore ditlou di ka upa metsi a mantsi ka dilopo tsa tsone. Tembo o tabogela kwa nokeng. O tlatsa selopo sa gagwe ka metsi, mme o itlhaganela go thusa Zara. O gasa metsi mo molelong mme malakabe a nyelela. Zara o bolokegile. Moragonyana fa letsatsi le simolola go phirima, pula e simolola go na, mme diphologolo tse dingwe tsotlhe di bolokegile. Re a leboga Modimo. Letsatsi leo, Tembo o ithuta thuto ya botlhokwa thata. Go nna sebete ga go reye gore ga o boife. Go reye gore o dira sengwe le fa gona o boifa. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com